こんにちは、ハリケーンフットボールです。今回の教材は、サッカー日本代表に関する動画です。サムライブルーのメンバー発表も数日に迫る中、三笘薫の負傷が、今、最も日本のフットボールファンを落胆させていることではないでしょうか。私もこの数日間、ため息が出る気分で、ハムストリングスの怪我について解説しているような動画を見たりもしていました。実際にはかなり厳しいとは分かっていても、少しでも可能性があれば、三笘を入れてほしいと願っています。今週は日本代表ウィークになりそうですが、今回は、まだ小さなチャンネルであるものの、個人的に良い動画だと思った、エージアンフットボーラボの分析動画を扱います。特に久保建英と上田綺世をキープレイヤーに挙げていますが、全員を取り上げることが不可能であることもわかりますし、本当に最小限でまとめたような動画ですが、個人的に動画の作り方が好きでしたので、皆さんにも楽しんでもらえればと思います。それではチェックしてみましょう。Forget about the dark horses or the underdogs. When the World Cup kicks off this summer, there's one Asian team that isn't just looking to survive the group stage. They're looking to win the entire tournament. Welcome back to Asian Football Lab, guys. In this episode 2 of my 2026 World Cup Scout Asia edition, I am breaking down the ultimate tactical juggernaut, Japan. Under Hajime Moriyasu, the Samurai Blue just completed the most dominant qualification campaign in the modern Asian history. They became the first team globally book their ticket to North America with 3 games to spare. And the crazy thing is, they have an entirely European proven squad. They scored 54 goals across 2 qualifying rounds. And they have been drawn into Group F alongside the Netherlands, Sweden, and Tunisia. Today, we will look at the data behind their fluid pressing system and why European teams should be worried when playing against them. Now, to understand why Japan is so dangerous, you have to know their squad depth. 10 years ago, a top Asian team might have 2 or 3 players that play for a top team in Europe. But today, Japan can field their entire 26 squad players from the Premier League, La Liga, Serie A, and Bundesliga. You might get familiar with Moriyasu's Japan formation of 3-4-2-1, but the system is so fluid that it seamlessly shifts into 4-2-3-1 or a 5-4-1, depending on who they play. In the qualies, Japan has averaged over 60% possession against low block teams. When they have the ball, they normally build up with the back 3. But it's the use of the half spaces that destroys defenses. Moriyasu used 2 inverted attacking midfielders, usually Kubo or Minamino or Mitoma, who sit right in the pockets between the opponent's midfield and defense. They forces the opponent's centre-backs to make an impossible choice. Step up and leave the space behind, or stay deep and let Kubo turn with the ball. They recorded a perfect defensive run in the second round. 6 games, 24 goals scored, and 0 conceded. In the third round, they scored another 30 goals while only conceded 3 times. And I would say their biggest weapon is the high press, because Moriyasu has 2 very strong caliber players in each position. He demands his front 4 to sprint themselves into the ground for full 60 minutes.
Then, when the opponent's centre back are exhausted, he brings on 5 fresh elite attackers from the bench, which create waves of relentless pressure to the opponent. And the data shows exactly who makes this system tick. I know it doesn't have the entire squad filled with star players, but let's look at 2 players who absolutely destroyed the Asian qualifiers. First, the creative engine, Takefusa Kubo. Currently dominating La Liga. Kubo is the heartbeat of this Japanese side, operating out of the right wing or as a number 10. He consistently contributes massive numbers in high-value chances created. He is the player that Moriyasu relies on to unlock the low block team. If you give him half of the yard on his left foot, he will split your defense open. But chances mean nothing if you don't have someone to finish it, right? This is where Ayase Uyeda comes in. Estoy impaciente, quiero comerte. Quiero jugar, baby, 1 hora más. Estoy impaciente, quiero comerte. Japan used to struggle to find a ruthless number 9, but Uyeda is an absolutely predator. He led the line in the qualifiers, scoring 8 goals in just 9 matches during the 3rd round. His movement inside the penalty box is elite. And mind you, his aerial abilities mean Japan is just as dangerous from crosses as they are from the through balls. But the ultimate reason why I think Japan will go so far in 2026, this World Cup is going to be played in extreme heat, with grueling flights across North America. Estoy impaciente, quiero comerte. And because FIFA permanently approved the 5 substitution rule, Moriyasu can run his high-intensity pressing system for a full 90 minutes. If Mitoma or Kubo get tired after 60 minutes, he just subs on Doan or Minamino, who play with exact same intensity, tactical discipline, and elite pedigree. Japan is coming to America not just with the best squad in Asian history, but with a tactical that perfectly counters the modern possession football. If they get out from the group stage, no one is going to want to face them in the knockouts. In episode 3, I will break down South Korea and show you why the media narrative of just pass to Son Heung-min is totally wrong, and how they actually rely on Lee Kang-in and Kim Min-jae to win games. That's it for today, guys. And if you want to know how South Korea really plays, make sure you hit the subscribe and come back for the next episode. I will see you in the next one. Japan looking to get themselves back into it and get themselves back.次は解説です。発音はアジア人のアクセントもあり、
少し聞き取りにくいところもありますし、ボキャブラリーもあまり難しいものは使っていませんが、フットボールに関連する表現もいくつかありましたので、本日の解説をチェックしてみましょう。I am breaking down the ultimate tactical juggernaut. ジャガノーは、止められない巨大な力という意味の単語です。もともとはインドの神様の名前に由来し、巨大な山車が進んでいくイメージから生まれた表現です。現代英語では圧倒的な勢いを持つチーム、企業、組織などに使われます。サッカーでは、ただ強いチームというより、相手が止められないほど完成されたチームというニュアンスがあります。今回のタクティカルジャガノーは、戦術的に止められない存在という意味で、日本代表の流動的なシステム、ハイプレス、選手層の厚さを強調する表現です。日本語では、戦術的な怪物、戦術面で圧倒的なチームと訳すと自然です。かなり強い褒め言葉なので、スポーツ分析動画でも使いやすい表現です。I am breaking down the ultimate tactical juggernaut. I am breaking down the ultimate tactical juggernaut. Because Moriyasu has two very strong caliber players in each position. カリバーはレベル、実力、器を意味する単語です。スポーツでは特に高いレベルの選手を表現するときによく使われます。例えばハイカーリバープレーは高レベルな選手という意味です。単なるグレイトプレーよりもより本格的でプロっぽい響きがあります。今回の動画では各ポジションに高レベルな選手が2人いるという文脈で使われています。英語圏のスポーツ分析動画ではかなり品質の表現です。Because Moriyasu has two very strong caliber players in each position. Because Moriyasu has two very strong caliber players in each position to sprint themselves into the ground for full 60 minutes. イントでグラウンドは直訳すると地面の中へという意味です。ただし英語では比喩的に限界までボロボロになるまでという意味でよく使われます。今回のスプリントメセルズイントでグラウンドは自分たちを限界まで走らせるという意味です。つまりただ走るのではなく体力を使い切るほど全力でスプリントするというニュアンスです。サッカーではハイプレスや運動量の多い戦術を説明するときにとても便利な表現です。日本語では倒れ込むほど走り切る、体力を使い果たすと訳すと自然です。To sprint themselves into the ground for full 60 minutes. To sprint themselves into the ground for full 60 minutes. And the data shows exactly who makes this system tick. Make something tick は何かを機能させる、何かを動かしている原動力になるという意味の表現です。tick は時計がカチカチ動く音を表す言葉です。そこから何がその仕組みを動かしているのかという意味で使われるようになりました。サッカーではチームの戦術や攻撃を機能させている中心選手を表すときによく使えます。単に活躍しているだけでなく、チーム全体のリズムや仕組みを動かしているニュアンスがあります。戦術分析動画ではかなり使いやすいネイティブらしい表現です。And the data shows exactly who makes this system tick. And the data shows exactly who makes this system tick. With grueling flights across North America. グルーイリングは過酷なヘトヘトになるほどきついという意味の形容詞です。スポーツでは試合、トレーニング、移動スケジュールなどが非常に厳しい時によく使われます。今回のグルーイリンフライツは過酷なフライト、非常に疲れる移動という意味です。ただ長いだけではなく、体力的にも精神的にも消耗するニュアンスがあります。語源はグルーイル、つまり薄いおかゆから来ていると言われます。そこからぐったりするほど厳しいという意味に発展したようです。With grueling flights across North America. With grueling flights across North America. いかがでしたか？深い分析をしているというわけではありませんが、簡単に日本の特徴を示しつつ、チャンスを作る久保建英と、それを決める上田綺世をキープレイヤーに挙げていました。南野拓実や三笘薫の怪我などは、とても大きな影響もあると思いますが、鎌田太一や佐野海舟らも同じようにかなり大きな鍵を握る選手でしょうし、そういう選手を一人一人挙げればキリがないほど、選手層も厚いということでしょう。
今週は少し日本代表に関する動画を掘り起こしながら扱っていきますが、三笘薫をキーマンや、日本代表の顔として扱っている人や動画がほとんどなので、それを見るたびに胸が苦しくなるようですが、できるだけ多くの動画を扱っていきたいと思いますので、よかったら見てみてください。本日もご視聴いただきありがとうございました。またすぐにお会いしましょう。